State Kangrai, State Kangrai, obo school field no na? School field, oro phai chwng oro je kurum kuthum wngkha. Chini Tipra Mothani bwkhaktwi chini Maharaj Pradyut Kishore Debbarmani je Tipra Mothani bwkhaktwi khaiwi sara Tripura gwnangwi je chini Tipra dophani thansano chaitogwi je himlai tongmani, je uansuklai samung khlai tongmani, abo tini o State Kangrai jora sokpaikha, aboni bagwi chwng belai kheno khatungjak, belai kheno khakchangjak. Tini o jagani je panda twiphang eba panda okra eba pandani chairman je chongjak bini permission nawi, tei chini daiso kwbangma okra chakra achukjakrok jotoni mung ang khubaina thangliya. Tai oro je khnawi tongnairok, tei mic ni khorang bai je khnawi tongnai hakchal gana jottonono ani kha kaham yapharo. Chwng tini oro nangkukmani kok eba chwng kok bothoma salainani thangmani hwnkhe o kok se chwng tini sara Tripura gwnangwi chini Maharaj Pradyut Kishore Manikyani bisingtwi je Tipra Motha ni wngwi tei Tipra dophani bagwi chwng thansani kokno tangwi pirlaikha. O kokno chwng belai kheno saimannani nango, aboni bagwi se chwng ha gwnangwi o kokno pirima tongo. Tini kubui kok jeta chwng oro tini je aswk borok kwbangma phailaikha, committee khlailaikha, block committee rok khlaijakkha, belai kheno tinini o je committee kwtalno bo ani paiphlaiya hambai yapharmung yapharo, tai bubagrani bwkhaktwi bo haino bongni bwskangni salrogo o committee ni bisingtwi khaiwi samung kaham tangjagwi thangthwng, chini Tipra dophani je thansani kok kaham khe pirjagwi thangthwng, obono ang Kaitorni thani bo surimung sano. Chini phiyokmung phade phaino phaiya? Phainai da phaiya? Phainai bele na? Thansa simi se chini phan tongsu. Abono karwi tini ang o jaga o kok kwchar kwlangna muchungo. Phaidi, kwbangma bisi kwdwkma logwi chwng kwbangmano political party bai khaiwi chwng kaisa bai kaisa majra berlaikha, kaisa bai kaisa dus rilaikha, dus rilaimang rilaimang bisi laiwi thango, bisi phaio, bisi laio, bisi phaio, bisi laio. Chini kwpal khe tai swlaijakya. Chini o Tipra dophani kwpal tai swlaijakya. Tini o jaga o chini takhuk Boboranjan bai ang obono thasing bo kokma salaikha. Chwng Monu block ni 1 kilometer bai si main road bai. A jaga o se chini a jaga o 6 din current kwrwi. 6 din current kwrwi, miya sarigo current phaio. Hingke chwng aswk bazar gana o block bai 1 kilometer gana o tongwi se maya hingke chini Tipra dophani kwpal tamo khna. Tini kuno political party no sejano muchung ya hinphano ma sao, tangwi hingka khe political bai bo chini belai kheno gwdal kahai ya diba na? Tini o kokno sana muchungo, competition khainani hingka khe, kok kotor sanani hingka khe, majra belainani hingka khe, chini Tipra dophani kami amchaino swlaiwi phunuk di. Swlaiwi phunuk di. Kwbangma jora sao, 25 bochor CPM rok tamo khaikha, CPM rok bo sao, agi jut amalo tamo khaikha, kaisa bai kaisa dus mang si belaio, majra mang si belaio, kintu chini Tipra dophani kwpal, o char angul kwpal hwnkhe tai swlaijakya. Kwbangma jora o chwng kok silchama khnakha, agi norok tha hakaro kwlaima muitu de tong, election phaikhe na kok salai salaio. Hai di mana? A jorao tha hakoro kwlaikha muya ma phalka chini bororok. Tabuk sorno jug lai hira jug phaikha, lama gana gana o muya phalnai sabo? Chini borokno borok khna bole? Tha ma phalnai sabo? Chini borokno borok khna bole? Hingke sorno jug phaikha, hira jug phaikha, tei tamo tamo jug phaino, haiphano chini o kwpalni jug khai swlaijakya. A jaga o hingke ang o kwchar majaro o Lalu Prasad Yadav ni wngkha kaisa bason no se muitu man mano. Hamka smart city nahi chahiye, hamka smart gaon chahiye hinwi sama hai. Chwng Tipra dophani kami amchaino se chwng swlai rina muchungo. Nwng tini chwng dopha bai dopha bulaikha, rajniti no twilai, dopha bai dopha gari sokcha laikha, dopha bai dopha dugan pat swbai bulaikha, toklaikha, tamo lab wngkha? Election le phainai thangnai, kintu chini o dopha le thangplaiya bole. Hai diba na? Chini o dophani thansa le chiro jibon se tongnani nangnai. Chiro jibon se tongnani nangnai. O dopha thansa wngyani bagwi bui chwngno thwngtokjago, bui chwngno satogo, bui tini hanang pinang khlaio. Tini kwbangma bororokno o Tipra dophani thansano hale hamjago. Hale hamjago, hai phano thangwi maya. Kwbangma no abo hai tongo, haiya diba? Mule muchungo. Nrao thangma jaga ang pho thangna le muchungo. Ma hiye dopha thansa wngmo jaga sbo le thangna muchungya tong. Ariya de. Arpho wansukmo tongo. Ani membership de cancel wng thangno. Nok keha mainai hin tongmo da cancel wng thangno. Abo hai rok chwng wana laio. Group leader khai tongma da cancel khai rijakno. U nok kaisa mannai hin tongmani abo da maya wng thangno. Latrine nok kaisa mannai hin tongmani abo da maya wng thangno. Abono kirilawi phairakya. Phiya tini o jaga wansugwi naidi. Nwng ang chini Tipra dopharok thansa wngyawi chini o ha kwmawi thangkai nwng latrine nok manwi bo jaga o tangnai. Nwng ang Tipra dopha thansa wngyawi o ha kwmawi sekjagwi thangkha hwnkhe nini ani o Tipra dopharok nok manu hwnwi bo jaga o tangnai. Bo jaga o tangnai. Tini Mizoram rok bo phaiwi obo chini ha hwnwi segwi talang phaiya. Tini o Bangladesh ni bo phaiwi obo chini ha hwnwi segwi thang paiya. Kanchanpur hai jaga o phaiwi sai thang paiya. Ai Silotor pua hwnwi chirigwi thang paiya. Chwng kuno sai maya. Tangwi chwng o Tipra dopha thansa wngyani bagwi. Tabuk phano se chwng bai chwng, bo Riyang pho, bo Tripura pho, bo Debbarma pho, bo Jamatia pho, bo Garo pho hwnwi nanglai tongkha hwnkhe chwng o dopha thansani phan buphuru phunuk sinai. Wanjwirokno chwng sama khwnaya ko ble. Phaikha, nwng bini thani suk dukhoni kok sanani thangtani o se bini yakung romna phano nwng yakung se naitugwi manliya. Tangwi neta montri wngwi thangkha, pot manwi thangkha, borok siniliya. A kok tini ang srai srai sai thanani muchungo, chwng public rok sisanani nangkha, jesa jaga thangwi bo ang swkangni simi no kok sao, tini bo kokno sao, chwng public eba civil society sisanani nangkha. Kwbangma jorao no, kwbangma party ni no neta, montri, minister eba leader bo jagani nongkho hwnkha khe party ni selection ni nongkho o. Hai diba na? Party selection ni nongkhomani bagwi tamung selection bai mamani party ni kuchuk ni neta montri ni power bai mamani bini bwkha hamrinani bagwi chwng sai tongo. Aboni bagwi tini oro kok kwchar langnani muchungo, phaidi chwng public representative leader songcha lai siwano. Public representative chwng MDC swnam lai siwano. Public representative chwng MLA swnam lai siwano. Chini demand bai. Haiya da na? Election ni swkang khe jotono achukthai mang naio, achuk nama muchungo, achuk nama muchungo. Ano achukthai nango, ano achukthai ridi, ano achukthai ridi. Election phaikhe tangwi jotono bachana muchung hwno. Haiya da na? Election phaikhe jotono bachana phu, bura hoite arambo khai, sikla hoite arambo khai, chwrai ponto 18 bosor kadra ponto, buto bachanani. Bachama bai simiya. Chwng si bacharinai, abo hai situation chwng ma tubulai sinai. Haiya da na? Tini o kokno nongthani kwchar langnani muchungo, chini Maharaj ni naharmung, chini Bubagra ni naharmung, chini dopha yoksa sitwng, chini sinimung phai sitwng, chini bebak kwmajak, komorjak, abo hairok teisa kiphilwi phai sitwng. Chwng abono tatal, kubui,